Orang kotor kesini. Angkin zulu kurang ayo bisa nih bang coba bisa roga jadi angkin lepo jawa seng je seng sung mana kai Ijak pal kotor sini. seng je tabung sa si tei rang pisa keri kha kai le mania ini nang lu kurang no o jawa ano isa pa coba baca deh Yang ini bang kita makan. Anam Anam sorry jangan mati ya. Nah, parake. deh so Sini jeng cak kami ya Gobindarani nukungo sokpalejak. Ke sini logewo jogdan khainen bagai takuk obi sadan jamatia hai ke teimuk channel ni onar kai sokpaijak hut. Ke an logewo charai ro butongo kunoi. Ya boroni sak soman je tini sak kami yang nai ni nukungo sokpalaimani Gobindarani jamatia no ke jeng khana ching hai ni hai collection boni bagai khayen ni start khalainai. Ke sini logewo tongnai salsa salai pun timuk channel ni orna ke asik no তা 20 বছর বাংলা কে kok rogle sama khode kok sama go 20 বছর পুরা কাই nang bahai bahai rogo kosto on নি কষ্ট বছর সময় সময় পাই কে কষ্ট ওই সা singyo kaisa sao নি নি কাকা pya thei rog nang himalaya na tabo 20 কামার নো সাদি তাকে কাম তাকে ঠিক তাকে তমন্ত্র ambai jato ani youtube channel lai tongai Vishnu welcome Vishnu jamatia youtube channel lai tongai taku sono ansak ni borok no koimung ya pharui tini sini dada ni charai kalayo Gobindarani jamatia 19-20 বছরনি umur tini belain sak hamyangoi birman kalaijak nogo kalaijak choliya ke jengbono choba chok kisa lokoroni thaniwo collection khai phade choba laijano hising tini phalaijamani ke ta ani logo konoi tongo srai borni sak salaino belain kharsusu belain dukhi jonok haini bagai jeng tini boni nukungo phayei chobasu kisa lokoroni thaniwo khalainai jeng sak bai thang basagai samung tangai borokno choba lainai nei jeng tini phalaijamani Gobindarani jamatia no ke jeng thangnai rogo bohaino jeng khoroksa charai 4 বছরনি umur sonom jamatia no jeng je mansak somai maya phono sare sare o kisa masa soba bolai phono soba ko lai kan ke second time jeng thaini hai jeng oro soba laini nei tini nok nukni borok rog bai da tro bai malai phimani aron bisino na ang koinen musugo lok rangsak ni lokorokno o borongni nukungno soba na ni bagai jotono yak bai yak pholok bai kan ke balai na sanai ke pholok ang jotono lokorom thaniyo pholok jaknai hini bo asa khayo jeng chini area digi omtai ke khaijo ya ko baisa phano takse jeng chenglai boni yang area rogo hongkhan nugo balai na takuk balai poila hambai maro khayo paklai hambai ma ho chini takuk pohor deor ma takuk no jeng boni jaratei boni video rokno nugoi jeng kaham lamano ba senglainai nei jeng tini pasa laikha chini yang Gumuti district ya ke wa Matarbari blog bai ni amsayo khopjak jeng yang digi basa lainai nei jeng chenglekha ke besi kok kubang saya jeng asuk no ke khnarok ni simi jeng start khainai borok Gobindarani jamatia ni bagai jeng collection khainai ni ke bobo hamnani musugu bui haike tongani musugu ba jeng aboni bagai koksa khongnui joto yak blog laigi baire oro holainai hi jeng koksap laikha tama ke oro Hyderabad city oro holainai nei ke Hyderabad ro haina ani group hin tongo ke ang chairman bai kok salaikha chairman borom gonang ni mung ke Bijoy Deborma bo bai kok salaimani bo doctor ni number ro honai nei salaikha kok salaidi ke abo kok kasar khabo jodi si phaina hinke bo jaga rok rogi rok no batha ro sonai rok jaga rok ready rok khai tongna ni sago ke haini bangai ni dori engke jotto rangsak ni lokorok khari okjabai khoksa khongnoi chuba thanigo norok jogdan thaibaidi yak ba yak pholok jabaidi ke jingbono khoksa khongnoi collection khaiye bono treatment khairolai ni bagai chaitok laiyano ke asukno hambai jotono